Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Ase etaro yaye omurayibwense ase ense ya United States of America nene ase omoche o New York nigo abarai aho bagendete ko bagwikirana ase gikaro ekyo bomo bwechinse bagendete ko bago kwanira amange hayera agendera ko bagotinya anene obwamategati yense yo ya America nabigo chinse chiria chia orogongo rwa Africa omurayibwense nenyorera libaga sanyara ko gakoherera boikirana nga nigo chinse chirigendete ko chikwegenderia chigenderete ko chigotigwa magega ase okobwatana ko gendereria ase chinsemo chia uchumi nago sogero mancho morigere bigata seni Ndizi TV wairebya asentundende nainde togo kwarigania ime yemanye Jumatatu ase togenda tokoba togo kwariganiria amange ko batara nabaliki baito bamangana amaye bagenda tokoba bakwenekenga banyara ko bakwebusura chinsemo hasekerenga yoko yasangereria tonyara ko batoko sanga amonaye ase liboa elimo na mange to kwarigania to moncho morigeria koneri tangane pihti katonyora to kwarigania tia senchira yobenge naling igazio konjigari mabiyikale kubukante itokande gaze nanyareba ngomikangita bondo tiriko nyala gutara musacho yo mokoborio bokonyi bobo bwenie magega yo gwatana nwa mone amate ya yasege kabono kurwase wode bogya kumwime constituency ya Bonchari that undermines and cannibalizes the United Nations systems at the expense of progress in humanity's collective journey to the future of our aspirations is totally unacceptable. Murayibwense ko kwanera igoro yo kogendera gotigwa magiga gwechinse chirichigenderete ko bachiko egendereria sege ikarekyo bo gwechinse kikegenderete asensemo ya New York. For permission, our duty is to notify them, and they are supposed to provide us with security. And this is a confirmation that we notified them on 19th September 2024. I want to say this: you will not suppress the rights of dons in this country. Kitiaga sinecha kimogotorutera nabo igonto bamanyete igoro yo korobekana kweli tukolia rero niga baigeria kurwasa cyo university banyareko bakomochia abanyanyimbo. Ayo amanande amango mwanchumu ligere yango kwarigania senchira yo boikiro nyareko bagogo sanga amona inte kuromo chakano wikira omwali asengencho yechi sababu na ebitango bigo bitaleko babigo tangeka nigo oyo minto Evelino Serata chikoba amona intwe imeyemanye Jumatatu ase litko liarero nyarangana boko ya bwatia gweterase mitandao aho gati yabo omutandao Facebook Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News ya website ya www.ndizitv.net ulia toko batanera kwenekia bunagocheri wetera somono bwimanyire kubasensemo ya kabiri studio yakoro kwa leader mose chinga kibo igosara momanyi hagereta ko bakwerekea buna chibi chamunelyogi chagochira senchere bwikarelia negoro kwa Josephat Mesingo kwa leo tunyara ko batokosanga muna ikoro mochakano boikira omwalio emanya Jumatatu mwancho muligeria litukolera ngotoko chaka kurwase county ya Kisii ne kurase bunge ya Bonchari ase omo sacha oyomo ase lieta Dan vase mogire
kurwase sublocation ya Bunyando ime ward ya Bogia kumu ebunge ya Bonchari anyare kobaga gweso kena kubolia aba samalia baya banyare koba boigo bagweso kena kumubwate siyauna enchira eyemo yogo ikirania emerobelio yere konyora obo bwenia ayango bwatakana ne ya mate ya yeko mwatana na amona barabo echingaki anyarete koba gago bwato na boigo itwa amona ababegwa achinga kibona lenge asimirobeli ya yeja obo koleri kulengana nere nigo atebire ya mate ya nyarete kobage komunganya na kumuira ase chinsemo chiare asebono agende takobaga goitera amakongu ase abasamaria bayaha kurwase chinsemo chiria bamenyete bagende takoba bakomosira sobokoreri bwaye bwakerari tuko muri kyo cyo dipona sanya nanyara kobaga gwikira na sensemeyo ndagusanga mu ntoro botire kubati kaki nale ko saba yo bwato kuboyo wete saudi angonye ekenekerero kyobokonyi korwa Sedan Vas Mogire uyuro muiborwa bwe sublocation ya Bunyando iyo gutuka imeje bunge ya Bonchari gusanganiga taseni Kendize TV ni gakwerera omuchakano bwokore marakwaye na medna kuru nale igazio konjigari mabiyingale kubukante itubade gazi nanyore bago bikangita bondo tiriko nyala gutara chitude chimwaro na ndiko kanginyole tine chuma bangagite kanga kubuse kurabu nange ngitari tima ite moli gase kakole wike mangamya ko chago kwa kana kwa na para police told boja ngya ko te butwa ko nyortu dai ubete sabto ko mbuto ko nya gitari bet ko na ko maega yogoika asatari kwenyara abana bamwabo omonginoye nabo igoma mumwabo nigo bairete getambo kino gyo kumwatana na kobare nabarabo bone gero mogungo iguna na jagitari ko imbukande nyomba gasita yo na butiru akabwata gatamana abana babiri jetwanya kugosa na barabupi otatiga bona mama timeti muna bagambe timbaliko chakondo na nana bakabona bakubwate amagana mama mpanya gocha bona mama chitaka lutanda keretalikonga pakachirana chigonjangira changira nali gukwana nagati y'abasamaria ime ya Nyamataro niga rete tuga ngina anya kumubeka gaiga naba kanete chibesa somwa komugima kurumo tenyosta gobere nentuga igemetienyi ene orwa bungina naba borete bakabono iga twagumanya kia chiete awateba ngumwana we tutiyo mokoyo nyo gukwotiga chiaku korengana n'obugima bw'obulemeru omusacho yoiga amenyerete nigo abasamaria babeire bakumusira ase bakunyara gonde umunabiasara iga Nyamataro astoko na okoro bonchuryo bokoboke ngakie yemo nabo twanyorete nga umungwana oretwa iga orekwa se nyombera iga okoro kumogire naenda kona gutukira jisturi aikaranstaro tokaireka komorora twaza konyoranga nigare uyubuko gania tari konyara gutara tari konyara gutenena iga gusukira jisturi mungwando uyumugire twaje tukanyora karaiga ono tukaba toko mubolia gotema mumwa mukombora tega igamenyo lakini tanya kumutumira kindi nonye kwenda achandu ntoko garaki toko makonyo chiokegera juta konya kwenda ni studio tbakarugorali abeko begas bono nigo baruro kubolia guchese serikali abarai nabo igaba Samaria banyare komokonya anyare konyora okugweniwa elio anyare kuirana asemiremo yae yo kwirigeria yakera rituko simbarado sugete saudi gagitari wanjongo nyigagi bono ni antwe kubolinga abantu baminto abali morakunwe chinkoro cheino nabo moro mumuroyo ndi mumanyo kubania bwate gwete diogit bosondoje gagi mongonye mbwene kwanza ginteke mbwene na mongwe kodegas giko ripoteria igataseni kia unambeye Kendize TV kurwaso mucho Nyamataro uyo kutoka imeje bunge ya kitutu cha Sauti imeye kaunti ya Kisii
iritirana enkoro kwa Dipon Asanya Yomuno muliki oito Dipon Asanya saroboti rwa senchira yoboikira ntuli no gosemerenga abantu bu ogosemia gose okwanyo kuyambanya ko bagwesokia na komokonya umwamatoyo lindenera nyareko bagakwenyorera obokonyi meye bunge ya Nyaribari chache korwa ase ekenyero gya irianyi egegotoka emegodi ya Kiogoro boigonigo yaba omogoko omonene magega yo Musamaria omuya hanyara ko bagagwesokia na kwena na ogosira wechibesa guchiase eyamate iyo yanyareko bage gotwara egurube enene yogo ikirania chibesa gosekarengo gechibese kyokeganirie elio komorusi omwanchobo ase enkendu aseli tuko lya lero nigo omorai oyomo asirieto kengo nyambara nyareko bagwesokia nako bwatoka ekerengo gechilifu emia eyemo na 30 gochia ase yamate eyo bunenchira ya moyo gwakana ebili ya enkendu asibone yamate nyareko bage go chengera nakogoka asibaire getambo kerogia okomurusia omwanchobo asengendo yo nabo igoko endra ko baba kweyaligania asomo yega boko mwenya omwanchobo litkolia ngenga tomanyo muliki oitomelere momanyi magega yogo chandika asegeka kyomotenyi oyomo na gwetanya asokoborwa enibo yokomorusia omwanchobo asengendu ya kisete chengarufaro kubwatekana nebili eyo yabetenyinge eyirete barobugo sinyogwakana ni gobono eyamateyemo kurwa irianyi ime ya Kiogoro yanyorire omwese Musamaria omuya aselieta okengo nyambane wasanania na kurbarwera chibesechyo asebono baikia omwanchobo asengeyo komwenia abo angyo asebono bakire mbuyamono biyamono mugambi uyu itu uturusiria sako mugaki twaminyogete tukaminyoka tutari kurara biyamono gaki umugambi uyu kengo gaki biyamono tiganya samo seseni ntwa igure biya naendera nene soyo minto kengo ebinta kolire iga kolie mna abaga kaikumbari yakora naende sama biraye ntwa kumosabira se kinyoreke kia irianyi utamba nyasamo seseni bachandika sana lakini nyasayo itono yobo kumya otokoleira amangana manene wetera so mugambi ito okengo nyambane tokoira nringambi yamono imbiyamono ta ntwakoboreti ogatokonya twanyorero Musamaria nyasa moretire konye twaterire kegima lakini nyasa agakorege konekia yo Musamaria agaeta buno Musamaria uriyo etetari akanyora so montoria itetwa akamokonya akamunyenya gitari no kengo na baete taiga nera akora egekone kerigetari gocha kunyarikana ni gobono banyarire koerera emechando babiri bagwetera engaki bakugania obokonyi gwetera ase chiabisi ao abagambia banene konye twasoiro jo bisi cyabo batungaine toiko batuseria bono konye twatangangire lakini nyasaye akaigoro murango aye ndoeta jo bisi ao akoligyo obokonya saba isimiwa kolere bokonyi mtobonyoreti lakini asengencho yo kengo nyambane otokonyire gwetera obokonyi bwaye okengo niganyara kurwa chishiringi chiribu emia eyemo na 30 ase chianyara kubakonya kegima birigo yarenge 1123,550 mbali nayo ebiri ya mocheri yarengo ekero mubero bataye tu utigari tororo nandi konye yatirire ngare nangakona mugambi agantebi aina arongo kora within today ibuna narueta igana korendo nka 30 minutes ntaraika bosongo nkonyora esimie gocha bono gento keroro irana gochio mochioria batai bapuripe mambarusi omoncho bari asenkendu nona irene gocha chibesa na bantu merete 130,000 ni gobono abanyakinyora abo balia eira yogo chakumubwatesi okengo ase oborai bonde bwensi araganie ase boigo bagania agendre no moyo yubo gwancha ase boigo bateba egati yalia abeire gakubakonya ase ensemeyo wibiro bieto okaturuserio mumura omyanya gitari bwango ega nkwamurendaka rero ikamna to gukwana irianyi mata ari umusikinare konyaro kwamenya matepi twaligirio bakonyi kurubura yano acio yakore yasinyira kirero iga nyasa na tororokanira nkwamwigika enderete gotebia abantu bakongo kiagera yakora achencherende yonse na intu ntogokonye ebyonsi gwakorire
wakonya mumurori we pikipiki nande no gweta abande mbaro baumiete kabisa bare chinyagitaria batarakonyeka na aro barore bakonye atore megago kende Jones kiliuraku oraborio manene tugwakira ngambi ya mona singinjo no tore mega kurubono mpaka litukuri gocha kwano simbi atebe mbiya mono ase ebi byonsi koranja gotokonye kiyo gotokonya ntunto kobukana lakini twatebire utamba junction twatebire nga umugambi nerekere gento kuripoteria egetaseni kya Ndizi TV ilitaliane Mildred Mumanyi. Biamono muliki oito Mildred Mumanyi asorobotirwa senchire wikirani kurase bunge ya Nyaribari chache. Turigari yagenda tukoba kolekana isko yorogongorwe gusi nigo asentunende omuraibwense Daktari William Ruto anyale kobaga go kwanera igoro ya ege kago se ege tambokero yechinse chiri chigenda takoba chikwegendereri nka chigenda takoba chigo tigwa magega asumurobelio bokoena na ogosira nabo igo ogonchoreria kwelire gati yemerobelio ende emenke yegenda takoba gosirwa ase chinse aniga yakwana alitkoria lero magega yogo ikirana asege karo ikikenyera kobage koleta amo abarai kurwa sobomo bwechinse umurobelio yogenderete imeyense ya United States of America anene ase city area ya New York nonye nabo nigo atebire nganigo chinse chia orogongo rwa Africa chigendeta koba chi kubwatesia anene ense engimahno bomo bwechinse likwene kyabuna banyere koba bakurwania esegi yogonchoria kwelire buna gutomonye muri kito job mangi Omuraibwense Dr. William Ruto nigabaga wikirana egeikaro gya United Nations General Assembly egeikaro kyaliganiri ase omochi o New York ense ya America. Today, hundreds of millions of people are besieged by anxiety about their present and future security, dignity, and prospects of well-being. Asege ikaro abagawikirana noyo kwamereria ekerogo kyobonya kerogo borogongo rwa Africa Raila Odinga omwaziri otenenerete amangana arengete chinse chisiko naboigo omonene bwa waziri Musalia Mudavadi egati abarayibande kurwa ase serikali yaye kagosanga n'ababwatani baba wikirana kurwase chinse ao nigabaga kwemurunganiria enchera chinse chiritaraba chikogendera unachiabere chiko tigo maega chinga ki emeroberio ao agendrete yamagenderero. A status quo that undermines and cannibalizes the United Nations systems at the expense of progress in humanity's collective journey to the future of our aspirations is totally unacceptable. The existence of this inimical clique of geopolitical formations defies the fundamental values and principles of the UN system, and its operations have led to alienation, mistrust, insecurity, and exclusion of and among peoples, nations, regions, and continents. Gachiyamanga naboigo abagago ichanera nogo tigo maega chinga ki emeroberio endrete kobe kwayo kurwania ogonchereria kwerire naboigo okwegwa amakabesa asenchira etari eya obwasioku. No meaningful climate action or development can take place in conditions of financial distress. According to IMF data, as of last month, 10 low-income countries were already in debt distress. The 3.3 billion people in these countries are trapped in a vicious circle of emergency responses, reconstruction, and recovery from more frequent climate shocks, which diverts resources away from both development and climate action, and sucking vulnerable countries into a downward spiral of debt and environmental stress. Nabaga okwanera emeroberio ensi ya Kenya ebegete asokorwania owonchereria kwelire wetera asekerenga eserikali yaye ebegete asogosimekwa kwemete chibilioni 15. Interventions arising out of the Nairobi Declaration is the establishment of a global public climate financing mechanism funded through a global carbon tax on trade in fossil fuels, as well as an emissions levy on aviation and maritime transport, including the option of a global financial transactions tax in order to make available
dedicated, affordable, and accessible capital for green investments at scale. No better returns anywhere than the tremendous investment opportunity in Africa's potential. Such investment would drive green growth, creating jobs and wealth, while decarbonizing global production. Ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Biamuno muliki oito Job Maangi. Nigobono omukonyi bumurai bwense nigobono omukonyi bumurai bwense Rigathi Gachagua agendete kobaga konyora okwamereria ogo tindi kurwa ase egati yabarahi abagendete koba bagwesokya oyo bwangoiga nomo oseneta bwe county ya Rivatana osetana River Danson Mungatana uyo nyale kobaga kobeka omoswada bosyo webunge ye senate buna ebunge eyibone chikobage guchaka gukwonera igoro ye chimbwa nabo igo ebikoro bye wangoiga byomukonyi bumura ibwense kolengana na Mungatana nigo Gachagua nyale kobaga korekana kagendete kobaga gosega na gosegeta okubwatanenekana okugendete kobago kobao egati ya abakenya anene na agosira chitabauti cha oboge saku echingaki echecho nigo Mungatana tebire ni gobono Gachagua boigo agendete kobaga koyechaya abisi ya omurai bwense Dr. William Ruto. Deputy President of the Republic of Kenya has been conducting himself as if he belongs to only one region of the Republic of Kenya, to the exclusion of other regions of the Republic of Kenya, to the exclusion of other counties such as Tana River County in the Republic of Kenya. So this is a censure motion which I have filed today with the office of the Speaker of the Senate. They will process it. Once we get approval, we shall table it before the House, give notice of the motion, and debate the censure motion against the holder of the office of Deputy President of the Republic of Kenya. Togendrete monengana erengete okomochi wakwa Rigathi Gachagua nigo boigo omuliki omonene bwa ekyombekeria kyabakori emeremo gya kotu Francis Atoli hasentune nanyale kobaga gweso kinabugo komomochia Rigathi Gachagua se atebire nigo anyarete kobaga gochorwa muno muraibwense nanyale kobaga komubwatesia ase omorobelio bo ogotenera ense ya Kenya kolingana na Atoli nigo atebire ebirogo gosekerogo kyomuraibwense ngekorangana nigwa amonekeria kya omokonyi ase anyale kobaga komubole Gachagua anyale kobaga goitabera nanganigo ekerogo kya ikere inse ya akeria kyomura ibwense nonyera bo nigo atabiranya ko bagutumeka cinga kichechi nyinge lekwaneke ngonyare ko bagwikirania emerobelio ya magendero anene chinsemo chiria agendere ko bagago egwa amonere omurai ibwense Dr. William Ruto. Deputy President should be an appointee of the President, not a running mate. Because when he becomes a running mate, he feels he's also a president. President William Samoei Ruto is out of the country and is on top of his car. Now he's the real president, misleading people, misguiding the nation. He must be arrested. Yeah. If it were a Kanu government, me I'm Kanu, we would have arrested him in the morning. And taken him to where at one time Amina was taken to. You can't be contradicting government policies, contradicting your own president, contradicting everything. A deputy president is supposed to play fool. He's supposed to be just, you know, not even to be heard, unless he has been told you will be heard now. Nigo egati yaba MCA kurwa ase county ya Nairobi haubare ise yeliburi liya morobili obomobolia
bwa Kenya Kwanza nene kiama keria gia UDA banyara ko bagweso kina ko machega tija barai abagendeta ko bakwemokia amaberera aksiasa korengana na barabuligo batebire ni banyara ko gusabara yabo banyara ko abisiase miaka evere yokana bwigone babwendete barabanyare ko bakwenekinga banyara ko bagwikirania chira cyamagenderero likabagwaka siasa yerengete obochori bwo mwaka bw'ikirube na 2025 nebere bagoteba boigo nigo barabo buna ebunge ye county ya Nairobi barachiko bakwenekia ngabanyare ko bakobeka okobwatana na boigo kwenekia ngabanyare ko bakumubwatisia omugaba na bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja bunenjira yamo yokwenekia buna bamenye be county ya Nairobi banyare ko bagwikiranirwa amonechira cyamagendera. We are concerned about the rising political temperatures within Kenya Kwanza and the country. We want one government and urge our senior leaders to work together. We call upon the President and the Deputy President to call the Kenya Kwanza troops to order. Nairobi is very cosmopolitan and need to be handled with care. We bear the brunt as Nairobi when it comes to political instability, notably the 2023 Azimio protests and the 2024 Gen Z protests, where our people lost lives. Togoska motwe ase omokobi onde nigobono abakori emeremo na baigeria bechi university imeyense ya Kenya banyarakoba bago chaka ewiki ya kabere yomugiro nonye nabo nigo banyarire ko babako bamuchia abanyanyimbo asekeria banyarakoba bako babwatokera chitia gase sekeri batebire nigo banyarite ko babako bamanya ngamba chiko babako gendera mono mugirobo ase ewiki eyo nabo igokobaganya banyariko babako enana oborendi boisaine bakora wamona barayi bebyombe ebyo bya abaigeria sechi university ni gononya nabo ba mochiri serikali anene wizara wizara elia yechisemi asogo taikirania okobwatana gwo kwirana emeremo asabatabire nigobara chikoba bakogendera mono mugiro oyo gwikirariria serikali nyarekoba gego ikirania chinsemo chiri abagenda ko bakoborie serikali nyarekoba gego ikirania gati yabo amagani gati yabo yokomentwa emeshara. For permission, our duty is to notify them, and they are supposed to provide us with security. And this is a confirmation that we notified them on 19th September 2024. I want to say this: you will not suppress the rights of dons in this country. You will not. We will not allow you. To allow you to suppress the rights of dons in this country. Yes. The freedom you are enjoying, people died for it. And I want to say, as academic staff and university staff, our rights will not be trampled upon. Tell them. I want to make it clear to the CS, Minister of Education, my senior Ogamba, CBAs are not negotiated through letters. I saw a letter circulating in the media purporting that we have reached consensus. How do you expect us to go and negotiate on retirement age? Retirement age is guided by policy. So if universities have failed to implement the policy directive that requires dons to retire at 74 years, then you cannot purport that we have negotiated and agreed. I saw you alleging that we have agreed on Kalon and Mugage. From where you sit, as the CS Minister of Education, how much have you allocated for that Kalon and Mugage? You expected us to sit and agree on the rubrics.
Tokusika motwe nigo egati yabateneri bechi kanisa ne kurwase kanisa yege Pentecost banyarako bagwesokia nakoyemochia ebunge yesene taso kubeka bosio omoswado ibo chikoba okorera amoncherelio igoro chinchira chi kanisa sira chikoba chigotenenwa imeyense ya Kenya gati ya bono moswada uyo nyarako kubeka mutubo igo amono moseneta bwe county ya Tana River Danson Mungatana bunanigo chi kanisa chibwenete koba chigo chaka kobrwa ebango gochia ase serikali buna enchira eyemo yokoena na omoro belio omoikerano korengana bara yabu niwanyare koba bagote bachi kanisa nigo chibwenete koba chikwegwa obosi bore oboikerano ase boigo banyare koba bakoyemo chia serikali onyege chikoba gekogendera gukonera omoswada oyo ole ase bosi bwe bunge senate. Is unjust to penalize the entire church for the actions of a few individuals. We won't dwell on this matter too much since it is still active in court. We don't want the bill to be amended. We want the bill to be dropped, completely dropped, and we demand the church should be respected. Sio tafadhali, the church must be respected. And I want the government to know the church can exist without the government, but the government. Tokusika motwe nigo gwetania abakori emeremo eligwe mone chimisano na isato banyareko babago tenenigwa emeremo ase county ya Nandi ko bwatakana na barabwo kwenyorera emeremeyo ase chinchera chiria chitali chingi kerano kolengana nomorobelio bwa serikali okwana litkolero amona baliki bamana mayeni gomogabara be county ya Nandi Stephen Sang anyareko gakoba mochia bakori emeremeyo ase kali batabirenga nigo bagendere ko babakogoserere barachiko bagutenenia emerobelio yabo tambe yobokoreri bwe county eyo ya Nandi kolengana nere nigatabire bachiko babagweso kena gutenenia bano obokoreri bwe meremo ase county yo nigo serikali irachiko bage ko bairera ege tambokero ekere ege tindi mono ase amamocho buna ayo egati amamocho abakori emereme banyatko bagotukanaro neli gotumia chibesa buna enchera eyemo yo kwenyorera emeremo ase serikali ya county eyo na boygo gotumia amakaratasi alia akerokende atanyatiko bagago ikiranigwa amona emerobelio yabo tambe ye sekta yichisemi serikali yense ya Kenya. Reverse. We must fix the human resource challenge. Others are saying, but you have been there. We have made attempts before. We have done 2 human resource audits. They did not succeed. I'm not going to cherry pick what recommendation that was given by the human resource audit report to implement. I am going to implement 100% of those recommendations so that we can be able to sort out this mess once and for all. Some of the staff are already coming out and speaking and bringing evidence that I got this M-Pesa, I sent so and so the money and they gave me appointment letter. I gave this amount of money to so and so who works within the payroll and my name was slotted into the payroll. Those details are coming out. We will push the agencies of government to hold everybody responsible. Again, I agree, a number of staff are saying that they will cause the disruptions. Again, any attempt to stop the operations of county is a criminal offense. So, if they attempt to make any individual who will attempt to disrupt the functioning and operations of the county government of Nandi, whether it is revenue collection, whether it is operations in health facilities, whether it is operations within the various offices, they will face and they will be dealt with as any other criminals or offenders to the law.
Nigo abagwatani bobo sombi hanene kurwa sekta ya matatu imeye kaunti ya Kiambu banyale ko baguchaka umorobelyo obokwenekinga banyale ko bakoreta chinchira ekirachi ko bachigotinya obosombi bwabo tambe imeye kaunti eyo bakoragwa muno monya kero gobwe sekta ya matatu imeye kaunti eyo nigo banyale ko bakoba mochia egati ya abanyene kigali kya matatu abataranyara ko bagwikirania emerobelyo yabo tambe yechisako nera buringanya ko bagako baburia abanyanyimbo hanene bali begatengo kya traffic banyara ko babagwetoma na kwereka banyara ko bagwikirania obokoreri bwabo bwakerali tukubuna enchira eyemo yogokeania omubaro bwa emebasokana yeganete ko bekwenekiwa ime county ya Kiambu. Sisi hatuna shida na hao magari ikiwa magari haya yatatimiza yale mambo tunafanya. Ikiwa wanalipa 200 tumeongea na watu wa NDSA wakatuambia hiyo magari haitaki kubeba watu. Inatakiwa kubeba mambo ya taxi lakini inabeba kama matatu. Kama vile umejua of late ajali zimekuwa nyingi sana barabarani na tunaona kwamba ni vizuri kwanza watu kuitana kujua ni vipi tunaweza pata suluhu ya hayo mambo ili tuweze kuwa na usalama katika barabara zetu za upande huu wa Kiambu. Kwa hivyo tumeweza kuwa na mkutano mzuri, tumewazungumzia na tumeweza kuweka mikakati ya vile ataenda wazungumzia madriver wao, pia nasi upande wetu wa maafisa wa polisi vile tutaweza kuzungumzia maafisa wetu wanapoendelea kutekeleza mambo. Mwanchomo ligirelia roboti oruo rolengete sekta yobosombe kurase county ya Kiambu na ruo logotoira ase omoti moko omotangani kigimato sense moya kabere ye studio na kobato komerana amonere sultan no bange nyare kobaga toera mange ayagenda takobaga kwenekiwa ase BTV chigosori ase samelia yemanye chigosori togenda toskare maga ya nyare kobato kwerana nyare kobato gukora emanye Jumatatu ensemo yabona mugoroba. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Bokobwato osi botoni mbalibo kabona mabelo teli mfambo. Ya kuna tore inga ngo sangera tore twensi ngo store. Okone okone kestuma botene kuna doba tunya. Anyara ko bango sia omogomba ono abeire kuna mosio kuja abeire botwa. Kemate abusiba itabange mbaganie ebesa ya bwangu. Mbaikire nuru chinge challenge ne chikoboro andake bande batatiga megombe konge. Andake bande baganie demand yere igoro andake matoka chusira gusigo sena kioro chai Daria sente kembire binyerere binetu olio takete kenyerere na moere dio meta olio takete kenetu na moere dio nyakome yakire korosige kabo abasubati baguchira none chiro none sabani none get today nokero chimna kirekia nabo igo eroteru ndorega oru yakegima rosiri na eyiga pe wali ne amogomba bweli toke no chimna ririgia Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo erioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kuwabekire simu yao ime omwanchumurigereria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigereria television yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakirezimi ase namba enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere riukorike ase
kuri email ya ndizitv.news@gmail.com. Voigo na bugotonyora ase mitandao yaito. Buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News. Nabo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa Kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Ase eligi ya English Premier League gomonchi mugeliari tukulegoro Manchester City amo na Arsenal digo baro kaneti chinga kichinkomo ase enchre moyo kugendera kurwandira liva galigi ya ase eligi yono nyana boy kirabono City nigo yabuete gose ya beteretie edro ase gostoliyo magega ya ko magayo mogostori Johnstone zokobeka egori ase kitega cyo mayo akwerekia egosori yo kera chigori bere ase bere mega ya Erling Haaland ko ya City obugui ase kitega kachi tangani kianda chigosori magiga ya ye Arsenal eka beka chigori bere achokane kinga ya bekire amangana ko ba digu bere ase amono nyanabo City nigo ya beteretie edro yo nakogendera kora eligi ya EPL ase Arsenal egotigara ko baseri bagali ya kanene pointi 14 yemo ase ko siriende ya gosoleti bweli tukulegoro timu ya Brighton amona Nottingham nigo chiasogete makali yechigoli bere ase bere negati yali agende to kolekana ko ruwa se ligi ya English Premier League mancho mulgelia eye ne manye chigosolingo kwaligania oikaransoike nkomanya yango naliyaya agendete no nyankurwa se orgongo babusi nense yake. Ayemanya ekigosoli omwancho muligiriya omugorobo lero nigo tunyaka kurwa ase account ya Nyamira ikaranso ikeri atariane Victor Sultan Obanyi ase account ose account ekigosoli kya Nyamira County League nigo chegete ase omwalio lituko ose ikeri chingaki ekigosoli kya Nyanza Regional League Playoffs ase kitimu chesogetie elio korwanira libagali okigosa seligi yo Nkerbono etimu ya Enchoro ono na abanyankonko ba Nyamira County League ye maiga yokoba abanyankonko na wegabo bwi wechi playoff echo kyaliganetibwe eikende yo muri kwito Kamilas Ongeta na roboti ru ase oboyne nigo beto mogoko monene asegeti ya Tombe maiga yechi timu chinko yokonyora libagari abene yokogosoria ase Nyanza Regional League ase ntunda ya Ankyo maiga yokoba abanyankongo wechi playoffs egati yechi timu echiga amona Enchoro FC ekerubo Golden Sparks United amona Blue Line. Asama litango ko Vincent Nyasani chairperson Football Kenya Federation Nyamira County Branch roiga twabwate Nyamira County 2023-2024 County League Playoffs as each team chirichonsi chia participate as a county league from across the zones chia saga kokole playoff yomo elio so that tonya each team to promote to the regional league and successfully to amanye konyora team ya Enchoro Football Club Ekirubo Golden Sparks United na Blue Line chigo pros to the FKF Nyanza Regional League yugo chaka in the next few weeks. Wakwana negeta saini kia Ndizi TV umwora karia mwanene bwe timu ya Enchoro FC nigane kiabona nekimyono kia dengege tindi kurenda abasali bahe ni gababwa tobomanyi bwekerengo kigoro mono. Ngena head coach ya Enchoro. Safari imekuwa ngumu sile hizi vile kwa hii game. Lakini tu kwanza nashukuru players wangu na Mungu kwa kutusaidia kufika hapa. Kupiga hii game si rahisi.
sababu tumepanda kama leo final tumepatana, opponent wa kwanza tuliona naye anaipiga tu, lakini sisi tuna apply two tactics alafu tunapiga. Kama hii game so unaona hii ya pili, unajua kumenyesha, game ya mvua haina mwenyewe, so if unapiga hesabu vile unapata bao. Mimi nimepata bao za mapema nikamalizana na game. Safari haijakuwa ngumu kwangu vile, juu nimeshinda game zote, hakuna game nimepigwa. Nilipiga draw 2 nikashinda game zingine zote, so hakuna opponent nimepata nimesema ati amekuwa ngumu kwangu, juu nimekuwa unbeaten. So ningepata ile timu ina challenge ndio ningesema ati tize imekuwa ngumu. Boigo omwarakererio yoni gane kyabunogo tabo kwegetia moneni besaine negatie mechando bagwetera munne timu. Shida moja naweza sema ni finance. Unajua sasa finance hapa mashinani hakuna. Unapata sasa players kunao kuwapata mali anaweza ishi pamoja inakuwa ngumu. So challenge ndio hiyo naweza sema. Players kama ungekuwa una support league, watu wanakuwa players wanakuwa mali moja ndio unawapata haraka. Sasa kutrain bado wanachelewa. Unajua game field yetu huko Njoro si mzuri vile. Tasiji kama management ya Legion inaweza kubali ichezwe huko. So inakuwa ngumu kutrain away alafu unakuja kucheza. So kila game tunapata inakaa ni kama tuko away. Komenta nayo omunyakerogo o Kenya Football Federation orosagerwa Nyamira Vincent Nyasani maiga yokana nebyego au ni gwalia irayogo cha comment ebyego ebyo ase entunda ya Ankyo. To accord also awards to the other teams which are participating in the league by giving them balls, and we hope that the season is a fair season, and in the new season we are going to do even much more better. Nonyanabo omunyakerogo yo ni gali irayogo cha kuriya babwatani au nenchereyemo yogo sira chitimu chenkoyo. Keroto chokoroba choliyo now we are looking on ways we are going to partner with a few sponsors within the county. We have spoken to a few companies, Majani Chai, a few NGOs, and we believe, and the county government is coming in, and FKF National Office is partnering with us fully. So we believe that in the new season we are going to do much more better than what we have done in the just ended season. Ginko reporter yegeta seni Kiandizi TV kurwa segeti gya tombe kikegotoka imeye county ya Nyamira. Letrane ngoro kwa Kamilas Ongeta. Na Nyamira County League ne ligi ya Nyanza Regional League gotosevono ase ligi ya KPL ase raundi ya gatatu yechikosori chie ligi ya Kenya Premier League abamura ba Sami Pamzo Molo Shabana FC nigo barusiti gomonwa obobuyi bwechigolibere ase yamo asegeti kia Ulinzi Sports Complex ase raundi gosekosori ya gatatu ase season ye Maigaga ya Stafford Odhiambo kora etimu ya Ulinzi se raundi ntangani Maiga ya Matthew Tegisi akayekonya Shabana kubeka chigo libere nonyana bo Maiga ya John Wafula nigo ayebekere timu ya Ulinzi egoli ya bene yokone kia makali ye chigo libere asibere na ligi kuu Yakin anageresha uzuri anaileta chini kwa mapema yo Starboy Odhiambo anaendelea alipoachia msimu juzi, aligeresha Elvis Osoka na mtizama tu ikapita katikati ya mabeki, anajitafuta, amechelewa. Tegisi, Matthew Tegisi, nyepesi mno. Datu Akibalusi Juma ameletwa ndani kido. Matthew Tegisi, hito rebobu ni tofauti. Nyangwana Masali leta uzuri, aliperemba tu Matthew Tegisi, alipatia mwelekeo mwafaka. Msimu huu huenda ukawa bora kwake. Iza anaileta tena ndani uzuri, kichwa. Yes! Matthew Tegisi, mvuvi anafurahi, mkizi amejinyumbua kanyumbuka. Sami Pamzo Molo ilileta uzuri na Tariza, good kick. Matthew Tegisi, fantastic header, cool as you like it. Alafu anasema kuna baridi kweli, it's very cold. Kichwa bora zaidi Matthew Tegisi. Telena na uenua mrefu juu, kichwa
Ase kosoriende ye ligi yo ya KPL timu ya Posta Rangers nigo ya ikoritwe nka amona KCB maega ya Francis Kahiro kuyegorera KCB embora y'ikigori sato serigi na resegero nakoyenekeria timu ya KCB chi point sato chengencho se round ya gatatu ya kigosori icho cha Kenya Premier League. Shami mwenye kibwana cheza uzuri. Anaenda kuupaka mafuta mpira ule Faruk Shikalo. Kifaidi kona mwenye kibwana. Moja kati ya wapigaji wazuri wa mipira mfu wa mipira iliyokufa ile dead balls. Shami mwenye kibwana. Luka Luis jaza langoni huko ametoka langoni na upangua Faruk Shikalo. Leo Shivachi bado Henry Gaucho kataa. Morris Kevin Okumuchumsi atafanya nini? Kevin Okumuchumsi leta ndani huku hatari ule ndani ni yeye tena, he's back. Wanaingia tena Brano Tieno na nafasi ile jaza kule, lakini bado unamambana ondoa uchafu ule beki yule na kumnyima nafasi Henry Onyango Juma. Aliweza kujiunga na timu ya Talanta. Wamepoteza mali, ameanguka mwenyewe Morris Oyuno Father. Ana sasa Felix Oluoch Mboya, cheza Faruk Shikalo. Daka tena kuganda nao Faruk Shikalo. Upewe nini Felix Oluoch Mboya? Amepoteza sasa, kimbilio uzuri Vincent Ondabu. Leta chini kwa chini kule, ameukosa. Hatari ile. Stephen Etiang amemaliza kazi sasa. Wanchumurigana nara yona kwariganire tekorwa ime ye manye chigosori umugoro rero kurinde chikoraga chinseto ninchiko kumanya ayo amona yanda mange korwa ase ebirubo bye chigosori kurinde mbale abangi bagenda tegoturigeria korwa ase emetandao eto Wycliffe Mose autebano aligeretie korwa nyakoe korwa sensemo ya Facebook ebisiba mungare gaki pole konya oyomino kale moyo baminto ngetenika kumurikira robotiro rwa letwa na Josephat Amisi chinga kichi manye Jumatatu yuni yule mmoja auteba Tunde Dolin Kimunto Mwenga agoteba tuko pamoja kutoka Kibirigo Jeria Kirubo agotebanga from Manana Barin Kingdom. Anatusalimia sana. Vile vile tupate Elizabeth Chinderu anasema watching live. Gandra kutuligerelia ase chinsemo au mwanchumuligerelia nyoranga nabuko ya ligerelia na kwa soma yo amona yanda mange ase website yetu ya www.ndiztv.net. Ensemende ye studio Josephat Amisi no ale akoyekolere emanye Jumatatu ensemo asobikano kolende chinsesato ntumerane se obaime toyasange ayo amo nayande amange elitarene ngoro kwa Victor Sultan Obangi kukonelia obutuko buya mugoro lero. Falsafa inasema kama kawaida ipo siku tuendelee kuzidishania. Bimono sana Victor Sultana se emanye chigosori falsafa ile atebanga sisi tutazidi kujikaza. Alright, bimono sana mwanchomo ligelia soka nika ngonyera kubokubotana na muna intwe koenekia una gochera senchira yobo ikirano mwanchomo ligere na biga bariki baito bamangana maya abutanyara ko batoko bwaterana amona barabunongo yakera omo Sumali emanye Jumatatu ensa ayemo yabono botukonyeranga ntochiko batokomerana amonayo kumayamana yanda mangito gantoko batokubateria imeyemanye Jumatatu chinsa isato chabono botukensemo ya kabere studio ide moseno nyara ko bakonekia
unagocherwe tera somo no bwebi manyererio chinga kiboigo ase koenekia buna chibichamanero chagochera senchera yoboikera nusara momanyi na nyarakoba igako ya bwatia ayiria nagoro kwa Josephat Messi na kuonerio buligirerio bya bwemero bule kubwatia imiandizi TV.